Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Oke kawan-kawan, pada hari ini, inilah saya punya aktiviti. Saya potong rumput di kawasan sini untuk kami menanam tu bibit padi. Baru di sini saya siap. Lepas tu ini merek lagi, kasih bersih. Nanti besok-besok baru kami mangasok. Jadi, ya, sebelah sana lagi, itu pun saya mau potong juga tu. Ini saya mau potong juga untuk tempat mangasok, tempat tanam bibit padi, di sana dan di sebelah sana. Yang ini, lepas saya rek ini, saya mau potong di balik, saya mau tengok mana yang panjang lagi. Kalau ada rumput yang panjang, saya potong lagi sampai di tanah, supaya senang untuk tanam tu bibit padi, supaya senang untuk mau kasih lubang tu tanah. Oke, sekarang start sudah tanam benih padi. Tapi tempat lain ada yang sudah tanam padi. Jadi lepas di sini, sebelah sana lagi, ada satu tempat lagi di sebelah sana, kami tanam padi juga. Oke, beginilah keadaan di sini ni. Saya tidak sempat lah pam ni potong pakai mesin rumput. Nah, panjang-panjang sudah semua. Cuaca pun mendung sini, kawan-kawan. Harap-harap tidak hujan bah. Tapi kalau hujan, apa boleh buat lah. Dari pagi tadi mendung saja. Sebentar tadi hujan renyai-renyai. Sebelah sana tu ada orang sedang meratakan tanah tapak rumah ipar saya. Dia orang ratakan tanah, dia orang timbus pakai tanah. Oke, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Salam hormat dari saya dan bye-bye.